Islam ini agama Allah, agama angker. Yang menjaga bukan siapa, bukan jenderal, bukan Soeharto, bukan siapa. Yang jaga Islam Tuhan Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang siapa hendak menghancurkan Islam, dihancurkan Tuhan terlebih dahulu. Contoh sudah diberi sen sama Tuhan satu-satu. Itu komunis hanya permainan Tuhan. Keinsapan kamu tidak ada, Tuhan kirim ini. Nah, sekarang dipatahkan sama Tuhan. Insaf enggak? Enggak insaf, lebih jahat dari itu nanti bakal datang, saudara-saudara. Dari itu kamu insaf, rujuk ilallah. Allah Subhanahu wa ta'ala sudah berfirman di dalam Quran, kalau kamu tidak insaf, aku kirimi ibadan min ibadina. Aku kirimi hambaku yang tidak kenal arti peri kemanusiaan. Dilekas, diinjek kamu nanti. Itu Tuhan punya permainan. Jadi kita menginginkan Indonesia ini memang masih banyak berkatnya. Belum sampai saatnya. Sunan Ampel, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Kalijogo, aulia-aulia itu tidak percuma. Mereka punya jasa Islam di sini. Arwah malaikat, arwah mereka ngiter di Indonesia ini. Insya Allah kita menang, saudara. Tapi kapan-kapannya tidak tahu. Tinggal kita belum digerakkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kamu bersatu. Umat Islam sudah ketinggalan segala-galanya. Orang Katolik, kalau saya berkata kepada saudara Alamsyah, orang Katolik kalau soal politik dia maju, dia punya tuku-tuku. MRI, RDR dia orang. Kalau soal agama, pastor-pastornya bersatu. Semua partai agama Kristen menjadi satu. Muslimin 43 ormas. Lah celaka. Semua bawa jalan sendiri. NU sendiri, Muhammadiyah sendiri, PSI sendiri, PRT sendiri, Setan Kuat sendiri. Hancur. Dan itu pun bukan nama Islam duduk dalam pemerintah, nama anggota partai. Bukan nama Islam, Islam tidak punya wakil, tidak punya suara, tidak ada nama partai. Jika menang NU, NU-nya menang. Jika menang Muhammadiyah, Muhammadiyahnya menang. Jika PSI menang, PSI-nya menang. Bukan Islam yang menang. Jadi kemana umat Islam, saudara-saudara? Yang jumlahnya dalam 100 juta ini, 98 juta Muslim, itu mana suaranya? Ini kita masih ketindas, saudara-saudara. Ketindas itu baik pun dengan politik ketindas, dengan ialah Muslimin yang masih menggolakkan dirinya untuk mencari keuntungan dirinya sendiri, memperalat agama, pura-pura nama Islam di luar, di dalam untuk saku kantongnya ini masih banyak, saudara-saudara. Dari ini kita tidak bisa kalah.